بسم الله الرحمن الرحيم جنة كرانا قل جيت يا إرجما خي أعوذني تكفما برب الناس يجور ربي نما سنين تكفما قفتانا ما سن أنا ما في قفتات هي جوكا ربين إيجنا ما قفتات هي وانتوتا براتي قفتاتهم بكمادا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم جمالا ilmana ma kana uma bakka ajaiba keessatti uma bareedu geettuumne jee bakka inni gooftaa namaa eegate wantoota biraatiif gooftaa ta'uun beekamumma addunyaan tun ilma namaatiif laafifamte rabbiin laafisee fi wanni hundinuu ilma namaa jalatti kontrool taatee jirtidha saniif nama qofa bakka tana dubbate malikinnaa jechuun mootii namaa inni kate jechuudha namarratti mootiidha eega kanarratti mootii ta'e waan biraarratti mootii ta'uun min baabi oula مالك جي ورق أو قراوس جرام موقراتنا كسي مالك الناس يجون قباتنا ما يجوكا نمنخون أيوة إساتي تؤمي أوما ساتي خنما أومي مغا وانتوتا براك أباتشو من باب أولا إلى الناس يجون قبر ما نما إسا نمني قبروك أبو يجوكا سنين انتك فمجي من شر الوسواس يجون همتو إسا حساسو يجو وسواس يجون أملا وان قلبي خيسا نما چنكو سني وسواسين كن شيطان مثلا باناو إنما الخناس يجون بوخاتا إني خاتيجي إجتيتين أركون دنديشو يو نمته غرتل ما سيسي خرات بينين سيوخاتا يجودا دبيلال بكبري دوسي مولسي هم توسي راقا قبي ستي أساسا يجوما من شر الوسواس هم تويتا نمت أساسوروا الخناس يجون خديمي ديبو خناسين كن ايوا أتشي قديت مال جنة ترميما خناس جنان أشيت مال جنة دوبتي أفتح أخذوا جنة بسرلا خناسين كوني في خناسي ولد ديبت بكي سان رامد دنتكا الخناسين أخذها يجودا يوكيو الخناس يجون خديمة ديبو يجوما أكتيتي شات لما خطوسي أبدي مرتو شيطان ما ينام تكجلسوا بربادة أمات مقرئ وقادة بخوته أمات زبيت وسدي بكمتي تسات يجودا تيتيزنيز أشفراري ثم سمد ديبيا نما بيرام فقاتو يجورما شيطان نيجا الذي يوسوس يجون سنو خاصاسو في صدور الناس قومنا ما خيسا خاصاسو إفكتي نسا قومتي سدايت يجوما إيه مالك قومتنا مالك دبتي إيرو بكتنا كونتاني بدان إلا بوري بكتنا يجورا قومتنا خيسا ونجي راجرتي آسي بكاس خيسا ونين جرتي يجوما ونين سدكنان ونين سنبكا باي ركنا سرفدو دندي شوفي الذي يوسوس في صدور الناس قومنا ما خيسا ايه نيوم يجرسوني من الجنة يجون جني في والناس نمر خنتا يجي إني سنما ايه وني نمت أساسون جني في نم أما دوبري ريفو الخناس ين دوخته ين علمنا ما يود ين ريكا من دوخته دنديرو غاريسي مولسه هم تو بكا سيتي ياده چينني سانيفو بكتنا انسي دوخته جرا كنا ما خيتي سفكاتا هم تو سي يادا سي دوما ددا وانا ددا سي دي سيتي غورا يچودا جني نمو نمتو مولتو بكم تودا لچوته چودا بكتنا رتمو ما حكمة ربين ديرو الناس خنا دمير ردي سوديسه إلا قل أعوذ برب الناس إيه ملك هيجي خاني دمير رتين ديبسين ملك الناس جي أماس الناس ما خنا مالي بكنا تردي ديبي إيه إيجي فنا بكتنا جرتو جرا developmental change jijjiira ma ilmi namaa kun guddinuma ilma namaati wajideemtii jaani summaantunu meekam qulji a'udhuniin tiifama birabbin naas jechuun rabbii nama uume tajaajila rabbii jechuun kun maaquuzu mina tarbiyatiyan tajaajila yeroon ilmi namaa tajaajilatti aajamu yeroo garaa haadhaa keessa jiru jechuudha amma inni kun ulfa garaa jiru san rabbiin kondiishina bakka sanii wal qixxeessee fi tarbiyaa adda addaati ilaalama kunuunsee tarbiyaa jechuun maal kunuunsa tajaajila rabbiin isaa godhu sani yeroo san tajaajila abbaan godhatuuni miti kan inni bakka san jiraatu laalamma ilmi namaa suni saniifuu kana kunimma eenyu isaa garaa jiru jechuudha malikin naasiin ammoo eega garaa gabbuu booda ijoollummaa jira kani seerri mootummaadhaa kun irratti hin hojjanne jechuudha eema ijoollee xiqqoo wooma isiin kenni jettee oote bakka seentee fuuteetti fidda us jettu seen ustu waan ati godhi jette gootu ni deemsi ni ooti ni kanammoo harka dhuunfaa rabbii jala jirte jechuun wanni kuni qabiitii rabbii jala waan jiru malik jechuun sanillee isaatiitu irra mootummaa qaba mootummaa ilma namaa immoo ijoollee irratti appilaayit hin taane imma tarabbii immoo ijoolluma xixiqqishoo sanirrattu appilaayit taatee jirti isuma harkaa qaba jechuudha ilaahin naasiin ammoo eega ijoollummaa biroo ol kutee darda waggaa 15 ga'ee ballaqe ilaahi jee gabbaramaa jee
yeroon gabbaruu namarra dirqama ta'u yeroo tamimma eega ballaqte booda saniifuu annaasi nasii kun isaa guddatee ballaqa jechuudha min sharril waswaasi alkhannaasi jenne alladhii yuwaswisu fi suduurin naasi je waswaasni kun kan dhufu eenyu nama ciccimaa nama gurguddaa ulamaa'ota faa kanas keessatti waswaasa fiduu danda'a jechuudha saniifuu sheeyxaanni kad duraanuu funyaan harka kaayee deemuun sawwanni waswaasuuf hin jirtu san fudhatee garuma harkee oofuudha namni inni waswaasuu danda'u nama jabaa beekumsa qabu kanafaa itti dhufee waswaasuu danda'a jechuudha gara isii fedhu oofuu barbaaduuf itti hasaasa kun immoo hayyoota yookiin ulamaa'ota jechuu nama gurguddaa jechuudha minal jinnati wannaasin ammoo annaasiin kun ka isiifuu badee jechuudha bakka kun hayyuu ta'ee waswaasame kun ammoo ifumaafuu jallaa ta'ee jaruma sanuuniin jijjiira jee maal godha jechuudha buloona isaanii irraa lallaafisuu barbaada kun shariika sheeyxaanaati jechuudha akkasiin akka jijjiirama namaatiin wajjin deemti suuraan tunii fi suuraan olii maal jedhamee isiin walirra hoggaa keenya ta olii ayata 6 tun ammoo ta olii ayata 5 tammoo gadii tun ayata 6 jechuudha waliin meeqa 11 jechuudha isiin tun waan dhufteef qabdi ergamaan alayhi salaatu wassalaami fayyaa dhabanii ciisan waan hin hojjetin fakka waan hojjeteetti fakkaattee wooma hojjetan fakka waan hin hojjetiniitti fakkaattee dubbiin bakka jiran faa wallaalan jedhan maalirraa akkas ta'e wallaale dhukkubni kun dhiiroo maali waan jiru ergamaa isaa ciisu jiru jibriilii fi miikaa'el dhufanii jibriil mataa gama olii taa'ee miikaa'el ammoo miila jala taa'ee gurbaan kun maal ta'e jedhanii wal gaafatan jedhan innahu maxbuubun jeen innahu inni kun maxbuubun jechuun siirii itti godhame waman xabbahu eenyu ka siirii itti godhe sun jennaan ايوه لبيد بن العاصم جي اليهودي لبيد بن العاصم يتيتو سيريتي غودي مال كيزتي ينام في ميتي ومشاتاتين وفي ميتي جچون في تاريخ دبرتوتاتي في akkasummaasi jirbii fi kirri adda addaa keessatti itti godhame jechuudha eela bakka sila biirii inni sun keessa kaamellee tiime akkamitti itti godhe akkana bar eela akkanaa keessa fi biirii zarwaana jeejan في بيري زروان يكون إسين سن إيسات أولم تينان بيري زروان كيس أولم تي جئ ولتيمم وما دواء جيغافت ما لم يقريتي إذا خنا جنان قل أعوذ برب الناس في قل أعوذ برب الفلق في تقرأودا إسيسن إرجم عليه الصلاة والسلام يقول كيا أيها الشتيمي برجعوا كوبخية دوان سا قريتي سانا ملته جرا أكمل ريفون تنا بر ملاك نتيماني سيري سيقول من أنجاني دوان إسامو قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق يقرأ سيرين ثم كتا أولم تقول في بيري زروانا جرجان لزروان كيس إرجمان تك لا لجان ركسانيتين باسني لا لني بك خطوكو إدمي جرجان كنو سيرين وقابرمتو هادتك أرأي كتاري فينساك أرأي كريو كي جبريدتك أرأي تي كسيتي رقودون في بك خطوكو قدون في جان للمولين كيس جرتي للموت ديري جودا أكاك آمني ساخن ديد ديرميش أجاب ونتاو أكاس قده همين سيري لبيدين الآسم قده بيرين إني خيتا خايمة سون بشان أتشيسون إيجت يجيرا مجان إرقم عليه الصلاة والسلام نخلي هندين تميرات طورة سنجرتو بالي سيتي في بالي خبرا والأباجي إنماو كأنه رؤوس الشياطين متى جوه فكاتا يجوكا يجيرا مي همين يسيري سني يجورا إرقم أندوبا أيو عشان غافته باقته يتين لكن باقنا يوم باسه نمني أركي وان كنان إذي تنرى بران جئ نمني جلچو ملا سنيفو فتن باقنا نين إيسي جئ amma ergamaan gaashii sana fi qara'ee hoggaa ayat tokko qara'ee hidhaan takarraa hiikkattii jan talammaffaa hoggaa qara'ee hoggaa inni suuraa lamaan qara'ee fixu kaana kaan namaa nashixa min iqaal akka waan hidhaa keessaa gaala sakaallee keessaa ba'e ta'ee ergamaa qaamni isaanii wal gadhiise jechuudha min sharri naffaasaatiin waan namtitti itti hojjete sanirra dhaabbatameeti rabbiinuu kunoo akkana jeene daa qul a'uuzu birabbinaasi qul a'uuzu birabbil falaqiin yoo nutummaan dhugoomsinee siiriirraa fi qaraane dawaa sirriiti baay'ee dawaadha jechuudha garuu immoo dhugoomsuun nu keessa jiraachuu qabaa jedhanii saniifuu suuraan tun akkasitti ergamaa rabbiitiif furmaata taate nutis rakkina nurra mudate hunda rabbi furmaata nu haa godhu meesuma tana wallaahi hidhaan hojjetu sana hunda rabbi nurraa haa hiiku hidhaa wallaalaatii fi hidhaa rakkinaatii fi tahaasidaatii fi sana hunda rabbi nurraa haa baasume ilmi isaa sana rabbi nu haa barsiisu warra quraana waan barate kanaan fayyadamu rabbi nu haa godhu
warra qur'aanni kun guyyaa qiyaamaa fuulduree rabbiitti ragaa ta'uuf rabbi nu haa godhu warra qur'aanni irra ragaa ta'uu miti warra qur'aanni hidhee miti warra qur'aanni hidhaa keessaa baase rabbi nu haa godhu nama qur'aana kanaan jannata seenu rabbi nu haa godhu addunyaa tana keessatti illee warra itti fayyadamu rabbi isin haa godhu warra itti fayyadamee namallee fayyadu rabbi isin haa godhu aboo warra rabbiin anaa jecha barattanii juusan rabbi isin haa godhu hojii teenya tan hojjenne tana keessa rabbi ikhlaasa nuuf haa kaayu qur'aana kana mee nuura qalbii teenya rabbi nuuf haa godhu jiruu teenya ta qur'aana kanaan jijjiiramtu rabbi nuuf haa godhu akkuma qur'aanni kun nuun ji'utti jiruu jiraannu warra jiraatu rabbi nuuf haa godhu warra qur'aana kana nu barsiise hundaafu rabbi araaramu sheekan keenyaafis rabbi araaramu ulamaa'ota amantii nuun geessan rabbi araaramuu fi rabbi jannata isaan haa raffisu isinis ammoo warra ilmii tanaan asii bahee nama fayyadu rabbi isin haa godhu warra deemee daawwaa ittiin godhu rabbi isin haa godhu nuti waan nu bira jiru immoo tan ulamaa'onni nu dabarsan isinit dabarsineeti warra jalaa kuttu rabbi isin hin godhin aboo irraan fi rabbi isin irraa haa qabu aalima cimaa san rabbi isin haa godhu ulamaa'ota cimaa san keessa rabbi isin haa ramadu fuqahaa rabbi isin haa godhu warra qur'aana irraa fiqii bareedduu fudhachuu danda'u rabbi isin haa godhu akka salaftoonni dur qur'aana fassaranii warra fassaree itti hojjetu rabbi isin haa godhu warra qur'aanaan jallatu rabbi isin hin godhini warra qur'aanaan qaceelu rabbi isin haa godhu haa hizzi jirtanis rabbi hizzi isin haa laaffisu kamma duran eegaliin walumaanuu nutis warra qur'aana haffazu rabbi nu haa godhu qur'aani laafee jiraannuma rabbi warra qur'aana laafatee qur'aana haffazu rabbi nu haa godhu rabbiin khaliqni dandayati jiruu addunyaa tana hanqa jiraannu jireenya amantii islaama qur'aanaa san rabbi nu haa godhume muslima qur'aanaa san rabbi nu haa godhu yaa obboleen kiyya wallahi rabbi jechaan isin jaaladha akkasumatti rabbiin isin haa jaalatume rabbiin isin haa jaalatu wallahi warra ilmii rabbii jecha barate san rabbi isin haa godhu ayat tokko bichaa barachuun wallahi waa meeqa caaltii warra isinis amma yeroo teessanirraa kuttaniiti as dhuftanii silaa bakka barumsa biraa takkaltan qur'aana barachuudhaa dhuftanii ilmii san rabbi isin haa barsiisu rabbi isin itti haa ida'u kan beeyne hunda rabbi isin haa barsiisu kan beeyne hunda rabbi isin haa barsiisu aboo hidhamaa keenyaas rabbiidhaa keessaa nu haa baasu rakkataa keenya hunda rabbi rakkoo jalaa haa baasu rabbi rakkoo jalaa nu haa baasu shamarran keenyaa fi shabaaba keenya hunda rabbi nuuf haa qaceelchu aboo isin warran fuudhinis rabbi isin haa fuuyisu wallahi shamarree qur'aanatti hojjettu rabbi isin haa fuuyisu salafaa kaatanii waliin taajjuda salaatan ta halkan salaatan rabbi isin haa kennu haqabuu sammuu rabbi isin haa qaceelchu shamarran keenyaas akkasumatti dhiira bareedduu rabbi haa kennuufi abbaa manaa ka isaan hin tuqne wallahi ka isaan hin daarsine ka isaan hin aarsine rabbitti haa kennu qabeenya isin kennu ka isaa rabbi barakaa isin haa kaa'u mindaa isaa rabbi isin haa baasu warra addunyaaf jecha wallahi qur'aana kana gurguru rabbi isin hin godhini warra waan qur'aanni jiru kana gurguru rabbi isin hin godhini addunyaadha diiniin kaddamtan rabbi isinitti haa kennu addunyaa diiniin kaddamnu rabbi nutti haa kennu wallahi rabbiin khaliqni danda'a akkuma ati wali qabne kana jannatul firdawsi keessatti rabbi waliin nu haa qabu rabbi walitti nu haa qabu rabbi walitti nu haa qabu niyaa keessa rabbi bakkaan isin haa gahu haadha abbaa keessaniifis rabbi araaramu obboleeyyan keessaniifis rabbi araaramu aboo jallaa keenya hunda rabbi nuuf haa qaceelchu ka qur'aanni itti jabaates rabbi qur'aana haa laaffisuufi ka ilmiin itti jabaates rabbi ilmi haa laaffisuufi aboo rakkoo addunyaa hunda jala rabbi nagaa isin haa baasu rakkoo addunyaa hunda jala rabbi nagaa nu haa baasu rakkataa muslimaa hunda rabbi bira haa dhaabbatu dhukkubsataa muslimaa hunda rabbi nuuf haa fayyisu qabeenya ni qaba qabeenya halaal rabbi isinitti haa kennu qabeenya halaal kan biraan rakkanne wallahi kafira keessaniin gargaartan rabbi isinitti haa kennu akkasuma ka miskiinaan gargaartan rabbi isinitti haa kennu waan ilmiin gatteessanii barsiisan rabbi isinitti haa kennu aboo waan halqaa ilmiitiin gargaartan rabbi isinitti haa kennu sadeemtanii hajjiin dhaqxan rabbi isinitti haa kennu aboo tani miskiina addunyaarra jiru kana hanqa qixa dandeessaniitiin gargaartan rabbi isinitti haa kennu addunyaa ibaadaarraa isin shaakale rabbi isinitti haa kennu addunyaadha diiniin kaddamtan rabbi isinitti haa kennu aboo diinuma kanaa haadima diin rabbi isin haa godhu warra amantii tana kaddamu rabbi isin haa godhu jannatul firdawsi rabbi nu haa naqu jannatul firdawsi rabbi nu haa naqu warra jannata keessa qur'aana qara'aadhaa huunoo waan ka gubbaatti ol bahee bakka qur'aanii dhaabbatutti warra dhaabbatu rabbi nu haa godhu aboo rabbi nu haa kennu rabbi nuuf haa kennu rabbi nuuf haa kennu jaalala rabbi san rabbi nuuf haa kennu jaalala rabbi san rabbi nuuf haa kennu sirrii qur'aana keessa jirtu san rabbi nuuf haa kennu jaalala ambiyootaatis rabbi nuuf haa kennu jaalala saabotaatis rabbi nuuf haa kennu jaalala ulamaa'ota keenyaatti rabbi nuuf haa kennu jaalala muumintoota hundaa rabbi nuuf haa kennu muslimtoota bakka jiran hundattu warra wal jaalatu rabbi nu haa godhu warra wal jaalatu rabbi haa godhu warra muslima kar tokko deebisu rabbi isin haa godhu warra qur'aanatti himee qur'aanaan da'waa godhee muslima kar tokko deebisu rabbi isin haa godhu rabbi isin haa godhu ilmaan keessanillee akkasuma rabbi isiniif haa godhu ilmaan keessanillee rabbi akkasuma isiniif haa godhu aboo nuti waan ulamaa'onni nu dabarsan hanqa beenu lamaan beenu isinitti himne warra keessa deemee immoo daranuu ilmii baasee
ummata addunyaa irra jiru kana fayyadu rabbi isin haa godhu. Nama isin da'awaatti gootan hunda rabbi isiniif haa laaffisu. Qalbii namaa kana rabbi isiniif haa laaffisu. Isinumaa warra da'awaa godhuudhaaf hawwii qabu rabbi isin haa godhu. Warra takbaarii hojiidhaanis argamsiisan rabbi isin haa godhu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo wal arsine sama wal arsine dhiifama rabbi jecha isin godhanii isinis dhiifama naa godha.